txoj kev ua niam txiv nyob, thaum tsis sib hlub, thaum ua dej txiag plhu siab lawm ces yeej tu tu lub siab kawg, tsis xav nyob ua ke, tsis xav sib hais lus, tsis xav sib hwm txog. Neb yog ob tug ntsib kiag, neb yeej paub zoo kawg hais tias thaum tu siab, thaum chim siab lawm ces sim dhuav npaum li cas, yeej tsis xav nyob ua ke li lawm. Koj los nim xav hais tias yog hais tias muab nrauj kiag, ntshe lub neej yuav kaj siab lug. Ntawm nws los nws nim xav hais tias yog ib tug tuag kiag lawm ntshe lub neej yuav tsis muaj qhov ntxhov siab, ntshe lub neej yuav nyob tshav ntuj nrig. Nyias nim rhaub nyias txoj kev chim siab, nyias nim rhaub nyias txoj kev tu siab tawm los, nyias tsis xav nyob ua ke. Nyob ua ke ib hnub mas nim ntev cuag li ib hlis, nyob ua ke ib lub hlis mas nim ntev cuag li ib lub xyoo. Tsaus ntuj tsis xav nce chaw pw, kaj ntug nyias nim mus nyias ib txoj kev. Niam ua ntej txiv tsis xav lawv qab, txiv lawv qab ces niam tsis xav tos. Koj muaj mov de haus los nws tsis xav saib, nws muaj mob muaj nkeeg los koj tsis xav xyuas. Txawm zoo li no lawm los thov neb ua zoo los xav, ua zoo los mus pw xav rau hauv ncoo kom siab siab, tig los mus ntsia lub neej thaum neb tseem hluas. Thaum neb tseem yog hluas nkauj hluas nraug, ib tug nim ntshai tsam ib tug muaj dua tshiab, nim sib tseg tsis tau, sib nrug tsis tau. Koj los koj nim ntshai tsam nws mus muaj dua tshiab, ho ntawm nws los nws nim ntshai tsam koj mus yuav dua lwm tus, tsam nej txoj kev hlub plam ces nej ho tsis sib tau. Thaum zoo li no lawm nej thiaj li txiav txim siab los mus sib sau kiag los ua niam txiv. Yog vim li cas hnub no nej twb sib tau raws li nej lub siab ntshaw, ua li cas nej ho tsis txawj sib hlub, nej ho tsis txawj sib fwm kom tsim nyog qhov thaum ntawd nej sib ntshaw? Luag tug tsis sib tau, luag nim tu tu siab hais tias ntshe yog tim txoj hmoo. Es ua li ntawm neb ne, nej twb sib tau, yog vim li cas nej ho tsis txawj sib hlub os? Zoo thiab phem los nej twb ua neej los txog tas li no, muaj me tub me nyuam los txog ntuj tas li no lawm, ces ua siab ntev, rub lub siab kom ntev. Txawm tam sim no tu tu siab lawm los ho muab xav txog yav tag thiab, muab qee yam zoo zoo yav tag coj los xav, tsis txhob sib nrauj sib tso txhawm rau nej tej me tub me nyuam os mog. Tu siab ib txhia los tseg ib txhia, ces xav txog nej lub neej yav pem suab. Me tub me nyuam txawm yuav phem phem zoo li tug liab los nim yog nej ob leeg li nplooj siab. Tej me tub me nyuam txawm yuav ruam ruam zoo li tug twm xwb los nim yog nej ob leeg li nplooj plawv. Nej ua zoo los mus saib lub neej tam sim no. Yog hais tias luag muaj ib pluag noj, luag niam tshwj zias daim qab, tseg kiag nce puab rau luag tug uas luag yug, ho tug uas kem sab nraud zog xwb los luag niam tsawv qhov tsis yog qhov, muab qhov tsis yog qhov, es nim twb tsis tau nrog luag noj ib daim qab, Es ntawm no twb yog neb me tub me nyuam kiag, yog neb yug nqaij ntuag ntshav nrog, es tsis mob neb siab los? Luag cov hmoov tsis muaj ua neej txog tog, ib tug nim dua sem tseg ib tug nyob, tseg tej pab me nyuam ua ntsuag cia, mas nim tu tu luag siab los luag ua tsis tau li cas. Nyob rau ntawm neb lub ntuj twb tsis qee, lub teb twb tsis yuam, toj roob hauv pes twb tsis quas, neb txoj sia twb tsis tu, ces rub lub siab ntev ntev nawb mog. Yog sib nrauj kiag lawm ne lub neej yuav zoo li cas? Neb twb yog niam nkauj txhav qaib txiv nraug txhav noog, neb twb tsis sib hlub, es yog hais tias ho nrauj kiag lawm lub neej yuav zoo npaum li cas tuaj? Neb yog niam nkauj txhav qaib txiv nraug txhav noog lub neej twb tsis zoo, es yog hais tias ho yuav mus ua niam txais tog txiv txais ntav ne, lub neej xyov yuav zoo li cas? Me tub me nyuam yog neb li, yog neb yug, neb twb tsis hlub, es yog sib nrauj kiag lawm tso rau lwm tus, tsam nrog luag nyob luag tsis hlub, me nyuam niam khaub hlab nyo, tshaib tshaib plab, tau noj mov tsis cuag ncua, hauj lwm qhov sib qhov hnyav los nim ua tsis tau so. Tej niag pab ceb ceb muag, tau pw tsis zoo dab ntub, raug luag cem raug luag ntxub, raug luag ntiab raug luag nto, hais tias pab niag kav ntsuag ciaj, niam txiv tuag tsis muaj ntxa. Es yog neb sib nrauj kiag mus yuav lwm tus tshiab, yuav coj mus nrog luag nyob los tsis yog luag yug luag yeej tsis hlub li os. Ua lub siab ntev rov los tsim kho lub neej kom zoo tshaj qub txhawm rau tej me tub me nyuam los mus tsim kho thaum neb sib nrauj tsis tau tus taw. Txawm zoo thiab phem los niam nkauj txhav qaib txiv nraug txhav noog yeej zoo tshaj plaws li lawm. Niam txais tog txiv txais ntav yeej zoo tsis cuag li lawm. Ua zoo los sib yoog, ua zoo los sib hlub, ua cas lub sib ib nyob mus kom txog hnub kawg. Tsis txhob xav ntau yam, tsis txhob mus fab ntau qhov, tsis txhob mus phov phov li ub li no, tsam lwm hnub ces neb yuav xav txog li lawm nawb. Kav tsij los ua zoo thaum tseem sib nrauj tsis tau tus taw, tsam lwm hnub ces neb ho tau lo lus hais tias khuv xim lawm xwb no.